Assalamu alaikum. Dil Mamun lodi ze mari féler, morer, giya gorer, tin beggún tuáñra híkka manúic. Yíanolla hoódde báiya, hoódde ukkar ikkar forok gorí di no. Manúic ín ziíne guruf gorér, híin beggún white tablet or danda. W white danda híin. Manúic íne beggúne WY loi, yíantu foicá hamadde Bangladecor sorkar loi, BGB loi miliyaré. Kemare zedún mamela gorér, ikká loti ikká zedún mamela ór, beggún hítara gorédde. Kiyólla bái, en kemmanore maincé cúndor gorí duwa bade sitti diya der hílle hadde héçe kiyólla ocánti gorí dor. Bangladecor hókumotor bon nozor anor héçe. Kiyólla kemmanore ocánti gorí félor. Guruf gorí, guruf gorí hoi hoi 10-15 ba guruf gorór. Toi bade uámmare lal diyar híammare boi tákor. Hínti aiyaré eçé kemot golor gái. Amot okulti okulti manúic aile mottor híinoré dhahaiti gorór. Héngala gorór baádiyo. Decólla than óiye de tuáñrattú bicí decólla fet furer falla. Decólla fet fure de manúic ílla no to, decór azadi saá de manúic ílla no. Azadi saá de manúic beggún miliyaré decór bútore góloi de. Eçé kemot aiyaré maramari de. Kemot mare ki átiyar dóre de party goré de. Kemot mare ki party? Kemot mare honó guruf. Tái no fare, adde decór mare ki guruf? Guruf gorón, átiyar dóron, nizor decór bútore zaiyaré. Eçé hondilla guruf goródde tuáñra. Tinnúa sairgúa guruf asé de híin, ar usu beggún ammare lali ammare boi tái, manúicoré dhahaiti gorí, mobbail gitti tebelot loi ekule bisi, híin goródde ni. Toi tuáñra de cánti anedde manúic híine de, ar usur hélaf, de tará lal diyar híammare boi táiyaré dhahaiti gorér, sítara hélaf de hoi no farór kessú. Hé hísabe tuáñra ódo de mani giya de tará zulum gorér sítara fokkí eri. Hé noile dine Asif iyar bainne hítara ódo de white tablet or guruf. Kiyólla uitará hínti yót aní diye, itará hínti uikká ba gorí de. Tuáñra de ettór uggúa party, RCPR hoóde uggúa dor party. Tuáñra íba Bangla hókumotor hoó, Bangla hókumot loiyaré eccé lo. Tuáñra de iya RCPR de tará asé, hítara din ekká mamela óiye de híammare dóngi dor Dil Mamude. Dóngi hísabe tuáñrare añára saiyum. Tuáñra honikka hári no faribá gór. Tuáñra itarár babote hókumotoré buzó. Ar usu Islami Mahaz, RAO, hítarar babote hókumotoré buzó, iín zulum gorédde, kemore dhahaiti gorédde, kemore zulum gorédde itará. Tuáñra de dor uggúa giya organization, tuáñra íba buzó, hókumotoré buzó. Itará dóriya kemore asé de, de híyan buzáiba né tuáñra. Fólana mari félaiye, itaré mari félaiye, itaré zoda gorí aiccí de. Hé, hoó, tuáñra híin tulí dóro. Hókumotoré tulí dóro. Fólana gurufe illa illa goréddiya. Fólana tará illa illa goréddiya. Héen goiyaré tulí dóri faron né? Te híte uggúa dhoóñr cánti anedde manúic, cánti anedde manúic íba hókumot loi gom de cánti ani faredde. Cánti anedde de híte hókumotor mein manúic. Te hókumotoré buzái do. Híte aile moto tuáñra hodún maincé ítaré baráilo. Híte uggúa hítare hédun maincé istekbal gorí baráilo de híte hámaká hókumotor manúic loi gom. Hókumotor manúic loi gom óile tuáñrattú hítar andare hókumotor buzái zana fara óibo. Iín eçé kemor mazé zedún foicá diye, iín folana gurúfe gorédde. Héen hoiyaré hókumotoré zano, hítara bodhar elakát uddá tái no fare fán. Naki hókumote hítara hoikká. Sairgúa ARSA bade ziín asé yá. Tuáñra hín beggún miliyaré uggúa, tuáñra koume modot goró né no goró só. Toi bana kemor mazé gúri gúri, dibá uggúa mori giyói buli hóra, mari félaiye guli loi, Abdul Halim né ki? Ek hóbor fúna zadde híte Sanai tinto buli hé elaka diyanot táke híyanot. Íte foila ARSA t accíl, amot, Nobistonor gurufot accíl, hínti neeliyaré buli híte uggúa guruf bainné. Hédun kala guruf banor. Tuáñra koumor ham gorí, sóiyi ham gorí óile beggúne miliyaré uggúa guruf bano. Toi, ekzon ekzon no bono. Uitaré ite diya no faro, hítare itare diya no faro, tor hotá sola, beggúnor hotá mudor. Ar koumor ham óilde mudor. Mudor gorí gorí nuni dec háraiyaré enda hoiyé de. Tabbe gorí gorí, zibon bór tabbe gorí gorí. Gorí gora hoilé beggún miliyaré do, bor, Arkanor bútore do. Ó mane Laldiya mane ki, Laldiya ki goródde? Hé mane duwa maincé ekulti ekule ane, giya anile hí hári lor. Toi tuáñra untí tablet aní ekule dor, mobbagittú loiyaré, mobbagiré foicá hámai dor, sítara foicá hile átiyar hile tuáñrare marer. Begairot táko, mobbagittú átiyar giya tablet loi, ekule fargare dor, tuáñra noóile hoggúa laf fodde, main thiañ hítara hámar. Hítara hín kiniyaré, átiyar kiniyaré, tuáñra koumoré marer. Hín ó híndilla ódde, hodún ó itar uzu hoó, hodún ó itar uzu hoó, hókkan honikka no hoó. Social media mazé ki gorédde bái, koumoré hánnattún kala, giya gorí dor. Koumoré yián hoóne forola party e indila gorér. Ín maijjé dé hon party maijjé, hon gurufór maijjé maijjé. Híyan tuáñra hoói faro ya. Kemor mazé edún manúic asé de beggúne zane, hí honikka no hoibó. Ó, uán goríbo, hókkan no hoibó né, misá gán hoibó. Tabbe gorar mazé óile ek lombor. Uitaré tabbe gorí, uitaré uán no de híyan lagai dibo goi. Uitaré indila lagai dibo goi, ite illa goijjé, ite illa goijjé, hó, híyan lagai dibo goi. Koum ibá baade añára tabbe gora iín beci deri ór, beci deri ór tabbe gora iín añárattú, no zargói de. Beci deri ór. Añára ze thaimot loite aiccé, hé thaimot loite añára tabbe gora cúru gorí. Añára koumor. Añára koum endilla uddá tabbe goijjé de maiyafuaindor feçor mazé bacca tái no fare. Hámalola maiyafuain, inti Saudi Arabot manúic age fas goilló, tas goilló, daite de búle zodi hámaloiye hoile dui tin bacca, hín húdda na, na sagai zaito. Híndilla tabbe ókkol asé de híndilla. Ei híndilla tabbe ókkol eçé yar neta ókkol. Híndilla na sagai tabbe goijjé de hítara. Eçé neta kuwala. Ar neta no kuwala mane zetará giya asé hítara, zetará, e zaga hín gorí faribó de, ham hín gorí faribó de manúic asé, hítara, u hoddúre hábor lamba no hoiye, begore baiththá no hoiye, hoiye, hítara nizam bai táke. Ala, uitará neta kuwala. Endilla endilla gorí zaiba goi no, baade thaim fúrai diba ne, thaim fúrai zaiba goi no, hobor to thaim kemon mare ar. Tóile fitta hóraf ói zaile goi ahér enjam ki goré? Yáto te mori zagói, yáto te uitaré mari féle. Héndilla zagói de fitta hóraf ói zagói de falla. Toi yá yó zero point ore zolai de yá loti e fonjotto bana sirif fiça hádde, bana sirif mari hádde, fiça hádde. Fiça hondina hádde? Dekó to, fúno to, fúnit to añára. Toi ítara fiça hádde eçé bidecór mazé hodún bái en ókkol asé de hítara fool ói zargói. Ítara bordac gorí no farer. Óine naki no? Toi tuñí hoódde jócor mazé húñc hárai félaiye. Ó bodda húñc tará hárai felaiyé dé. Húñc bidecót asé dé tará háraiyé dé no. Húñc tará hárai felaiyé dé. Dekó to, kempór mazé nojuwan ókkol hodún thalaiya, noká zar. Ham yián goróiya no de tolla no zadde. Tóile cótor mazé atikká uggúa fua boniyaré aiyér dé. Honó banadde no, banaiyaré tulí no faré. Banaiyaré ham ín gorái no faré. Bonilé toi ham ín mazé di feçai faré dé. Lakór mazé noóile duzon, noóile tinzon, noóile 10 zon dóro be lakór mazé, lakór mazé 10 fuain zadde eriya. Toi híinoré keéngorí loi za foré, híinoré keéngorí loi za foribó, buzá foribó. Toi añárar edún cóngi ókkol kempór mazé asé dé, edún manúic iín te ham ín no gorér, hók olla no aiyér, hók loibálla no aiyér, hók no tuar. Bekkún bebsá loiyóre fori táikke. Tóile lakór mazé 10 zon, yáto 2 lakór mazé 20 zon, yáto 1.5 lakór mazé 30 zon. Zendilla hísab goríba goró na yá, héndilla kissú fuain ókkol aiyér dé, hók olla, Allalla, dinolla, raitolla, Islamolla, koumolla. Ei fuain híinoré keéngorí loi za foribó? Bafo asé? Keéngorí loi za foribó? Loi zar keéngoríya? Toi iína zalem talem ziín asé yá, iín óille iín loi, kafer loi, Mog bagi loi, eddilla. Óine naki no? Hítarar bútore Allaye dhor gola di félaiye. Iín Allaye Kuranor mazé zikir goijjé, Allaye munafek ókkolor dilor bútore dhor gola di félaiye, imandar ókkolore no dhora. Tóile bonoddi fuain gín atikká cótor mazé ezzon noóile házaror mazé duizon noóile lakór mazé 10 zon, 15 zon fuain bonoddi. Héndilla fuain híinoré kaferoré hábai dito hoiyé niki? Zalemoré hábai dito hoiyé niki? Mog bagiré hábai dito hoiyé niki? Te hábai de de tolla maincóttu ki ói zargói de? Maincóttu ocánti ói zargói, manúic ocánti ói zargói. Dile buz no fafán ói zargói. Itará Mog bagir loiyóre strong gorí ar de asé, itará borfur mukabela gorí farer. Toi e fuain ínoré tar báiyain ókkol tarár loiyóre maramari goittó hoijjé no. Tuáñrare buzái kiyá no farilé báiyain ókkol?